Chemin de traverse, azul, bonjour. Ass-a kan sebɛed. Ad nessiɣzef tikli. Azul, azul. Ama tessnemt le chemin de traverse akini. Anaw abrid, la sortie tacerqit n temdint n Tizi Uzzu. Wa nṣubb, ad nṣubb arma d Caɛban, f uḍar. Ma tebɣam ad teddum yid-neɣ, lɛeslama. Ad nruḥ ad nṣubb arma d Caɛban. Ddut-d yid-neɣ. Wid ara d-ikecmen ad walin la vidéo-yakini. Voilà. Anaw abrid, tessirt uzemmur. Mbeɛd ad nṣubb. Ad nwali, soit neddu i transport, soit ad nṣubb direct. Semmeḍ lḥal kra. Zik dagi yella transport akkit ar tamiwin yemxalafen n lwilaya n Tizi Uzzu. Aṭas n wid yeččan dagini frites omelette. Frites omelette, tettnuz kullec dagi zik. Atan tura, il a été récupéré. Donc, Le projet les urgences n CHU ileḥḥu, iteddu. Iteddu bien, niqal yeṭṭes ddeɛwa, atan teqqel, il est bien relancé, hein. Acḥal yid-wen? Tmanya yid-wen, lɛeslama-nwen. Anwa i d-ikecmen akkit ayna? Alex Zikou. Bonjour, bon réveil, Alex Zikou, bonjour, lɛeslama-nwen merra. Bismillah, deg umkan-inu. Acu xeddmen akka dinna? Neɣ ssardent. Ibeṭṭun-nni. Nṣubb la caméra pour éviter des problèmes yid-sen. Akked abeɛḍ i ɣlin en panne. Ɣlin en panne. La panne. Ssardin ibeṭṭun dagini. Wid i d-ittawin ssardin ibeṭṭun dagini. Attan tessirt uzemmur. Attan tessirt. Mazal ur d-yuli ara l'éclairage bien bac ad nezmer ad nexdem. Attan tessirt uzemmur. Voilà. Bien, bien sûr. Anna d iɣuraf. D iɣuraf. Qqaren di lemtel, d acu ara k-d-gen iɣuraf, ma tuɣ-itent tessirt di ryac. Voilà, akka i teqqaren. Tura nṣubb la descente. Ana ubrid, tessefsert akini. Mbeɛd iwsarin ad nṣubb, ad nɛeddi ɣer, amek i s-qqaren, ad neffeɣ ɣer Krim Belqasem. Voilà. Malheureusement, la qualité de l'image dakini cwiya kan, hein. Neẓra acu ɣef akka. La connexion, tineggura-agi Djizi, Djizi, c'est une catastrophe. Axaṭer contacté si Djizi ileḥḥu akkagi, c'est une catastrophe. Vraiment, Djizi ilaq ad ɛiwden leḥsabat-nsen. Mačči d kuyin. La connexion, xellṣeɣ tinna 120 alef, c'est une catastrophe. Ha. Ata. C'est un hommage, donc, yiwen umeɣras. C'est la sortie Tizi Ouzou. Tura c'est la sortie. Ad nṣubb, ad nkemmel. Mbeɛd ad wen-id-ḥkuɣ, ha. Tura pour le moment, aql-i sɛeddaɣ-awen-id kan quelques images, akka d-twalim. Nekk bɣiɣ ad lḥuɣ. Il me faut au moins une marche de 30 minutes à 1 heure. Nneṣ n ssaɛa neɣ ssaɛa, tikli mkul ass. Ilaq ad lḥuɣ, ma ulac ur ttafeɣ ara iman-iw. Voilà, ma ulac ur ttafeɣ ara iman-iw, honnêtement, hein. Azul. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini. Donc, atta la ville, c'est l'entrée de la ville, Tizi Ouzou, i tṣebḥit akini. Akka d-tettwalim. Nekk ad awiɣ abrid, ad awiɣ abrid n Caɛban. Ar d akessar akini. Ddut-d yid-neɣ. Ad nemwanas. Ad nemwanas, ad nemwanas. Azul. Anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-went ɣer srid akini, anda i d-nawi kra isallen, ma tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Aql-aɣ newwi abrid, la sortie est de Tizi Ouzou, la sortie vers le boulevard les Chaabane, les Chahid Chaabane. Donc, première information, teɛna surtout la JSK. Imi, ɛla ḥsab la programmation i texdem la LFP iḍelli, walaɣ-tt si la base de données-ines, trectifier la domiciliation n les matchs n la JSK. Niqal texdem une domiciliation automatique, texdem-itt, ur ẓriɣ ara sur quelle base i tt-xedmen, deg unnar umenzu n novembre. Taggara, rectifiyen-tt. Imi tt-rectifiyen, rran-tt le stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Elle apparaît officiellement sur le site, donc, sur le site de la Ligue de football professionnel. Donc, le match contre le Mouloudia, la première journée, ad d-yili ass umenzu n Tubeṛ, octobre, ɣef 6 tmeddit, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est écrit noir sur blanc sur la base de données de la Ligue de football professionnel. D acu kan, la JSK ad turar finalement timlilit-ines tamezwarut, ad turar nettat akked terbaɛt n Buqbu. Ad turar ula d takini, rectifiyen-tt, ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est rectifié sur le site, donc, c'est rectifié sur le site de la LFP. C'est une bonne nouvelle. Iban akka il y a eu des procédures. Neẓra kan le DGS, yenna-yas le document de domiciliation ar ɣur-s yella, ad d-ɛeddin kan imḍebbren n la JSK, ad stenyin wa t-awin, parce qu'il faut signer un contrat diɣenni qui autorise la JSK bac ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Cebba-yi-d Rebbi, c'est ce qui s'est passé. Umbeɛd wwin-t, dayen tura, elle sera domiciliée dinna. Tura lmuckil, bien sûr, nniɣ-awen-t-id di l'émission i d-xedmeɣ, de l'organisation. Comment ça va se passer? Xaṭer nwulef deg unnar umenzu n novembre, amek i keččmen, ansa keččmen les locaux, les visiteurs. I dihina, comment ça va se faire? D wakini, d akka ara d-tbin tura amek ara ttɛeddayen les matchs n la JSK à domicile. Comment, amek ara organizin les matchs akini? C'est une infrastructure tameqqrant. Est-ce que ad yeqwu lɣaci? Ma yeqwa lɣaci, wa ara t-iqablen? Amek ara t-qablen? Ansa ara kecmen? L'accès ar le stade. Cebba-yi-d Rebbi, llan trois accès. Yiwen l'ancienne route, l'ancienne, amek i s-qqaren, neɣ deux accès pour lǧiha n l'autoroute taqdimt. Umbeɛd tinna, yella l'accès nniḍen sennig, yiwet i ukessar, tayeḍ i usawen. Tayeḍ lǧiha la cité, les nouvelles cités i bnan dinna. Donc, voilà amek l'accès ar unnar. Bien sûr, à l'infrastructure. Bien sûr, daxel, est-ce que les gens ils vont choisir anda qqimen? Amek ara qqimen? Est-ce que ddaklen les tribunes neɣ ur ttdakkalen ara? Normalement, c'est une infrastructure moderne. Ils vont laisser les gens choisir. Alors, ḥna ad reyḥen dinna. Donc, voilà, c'est la première expérience ara yeḍrun. Ncallah ad tɛeddi akken ilaq. Dagi pour la première information. Ṣṣbeḥ akini, deg uɣmis compétition, wwin-d ɣef Boudebouz, nnan-ak mazal ur d-yewwiḍ ara, u mazal ur d-yessaweḍ ara, axaṭer yebɣa yettheggi iman-is ad d-yawi ula d tawacult-is ar dagi Lezzayer. Donc, ça a pris du retard bac ad d-iruḥ Boudebouz ar la JSK. Espérons que mačči c'est un problème yellan gar-as akked la direction de la JSK. Donc, Boudebouz, balak il sera pas prêt pour les premiers matchs. La JSK, peut-être. Xaṭer il est en retard en matière de préparation. Di tama-s, Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, netta iḥreṣ tilufa ɣef imyurar-ines. Yenna-yas ilaq d akka ad nebdu championnat, ilaq ad tleḥḥum akken ilaq. Ilaq ad trebbḥem. Mačči ad tebrum imeẓẓuɣen-nwen. Dès les premiers matchs, il faut gagner. La gagne, la gagne. Voilà d lewṣayat i yexdem Ben Chixa i yimyuraren-ines. Imyuraren n la JSK, bien sûr. Ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi ṣṣbeḥ akini, wass akini, uɣmis compétition. Voilà d acu ara d-nini. Ça parle les réseaux ɣef la VAR. La VAR, apparemment, la FAF, elle a loué des moyens d'une entreprise étrangère. Tessexdam la VAR, tettneqqil le stade ar wayeḍ. Donc, c'est des moyens techniques haute définition. Ur ten-tesɛi ara Lezzayer. C'est comme des chaînes de télévision ambulantes, hein. Donc, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen les réseaux qqaren, imahat ad uqmen la VAR ad tili rebɛa temliliyin kan. Rebɛa temliliyin i ara tettili la VAR akkin. Rebɛa temliliyin, u xlaṣ. Umbeɛd, timliliyin nniḍen ulac la VAR, akka. Dayen, dayen i zemren. Donc, les stades qui sont pourvus de moyens bac ad xedmen la VAR akini. Llan les stades ulac. Aql-aɣ newweḍ-d ar yiwen umkan. Ad nɛeddi ad nesteɛfu ciṭuḥ dakini. Nesteɛfu dakini. Ttxil-k. Voilà. Hata, c'est l'entrée de la ville de Tizi Ouzou. Hata l'entrée de la ville de Tizi Ouzou, lǧiha tacerqit. Lḥiɣ di centre-ville am dakini. Ah, ttmineɣ. Voilà. Donc, tura ad kemmleɣ tikli, tanemmirt, bonne marche. Voilà. Ad kemmleɣ tikli-inu, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ a docteur. Xas, yeɛni, c'est problématique, ur ẓriɣ amek ara ɛeddiɣ dihin, mais quand même ad s-geɣ. Ad syiɣ malgré tout. Malgré tout, ad syiɣ, voilà. Ad nsers kan ayen as-sifu ad t-greɣ deg portable-inu. Sers-iyi kan. Ad qeɛdeɣ ssawal-agi-inu. Surfet-iyi, dqiqa kan. Dqiqa kan, seg-neɣ. La qualité du réseau diri-tt, le réseau, il est mauvais. Surtout avec Djezzy. Cwiya kan. Wagi zeɛma xedmen dakini, xedmen un marché de proximité situé à l'extrémité. Fehmet tura keččini. Marché de proximité situé à l'extrémité de la ville. Semman-as akka, marché de proximité. Mais il n'a jamais été utilisé. Yella yiwen ixeddem deg-s, yiwen yeznuzuy lbaṭaṭa à l'entrée-ina u xlaṣ. Hada ma kan. Zeɛma dakini tid yettɛeddayen les véhicules, stationner, qeɛden akk amkan-agi. Taggara, il n'y avait rien. Ulac d acu yellan. Rien n'a été fait. Donc, voilà. Je sers la caméra pour ne pas déranger, bien sûr. Pour ne pas déranger lɣir-iw. Tikli tṣebḥit. Newweḍ-d Ɛli Ceɛban. Wagi amkan mi qqaren l'habitat. L'habitat. Ncallah ad d-yefk Rebbi kan un bus ay ikemmel, parce que je commence à me fatiguer, hein. Je commence à me fatiguer. Voilà. Jbed Rebbi pour ne pas créer de problème. Il vaut mieux que ḥebseɣ le direct akini. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-i, i d-yeddan yid-i. Ad rjuɣ dakini amdus, ad aliɣ d asawen. Il vaut mieux. Parce que ɛyiɣ, xas yeɛni teqwam akkagi. Mais je suis fatigué, fatigué. Atan wi d-yewwin tamacint-is yeɣli en panne akini. Ma d-iɛeddi lbus. Ma d-iɛeddi lbus neɣ xaṭi. Ulac. Saïd Saheb, bonjour. Ah, c'est bien. C'est bien, c'est bien. Rju ma d-iruḥ. Ẓriɣ ma d-iruḥ un bus, ad dduɣ deg-s. Neɣ ma ulac ad kemmleɣ f uḍar. Ma ulac ad kemmleɣ f uḍar. Normalement ttɛeddayen-d les bus sakini. Aql-aɣ yella biṭa. Yuggad ad iɛeṭṭel. Donc, il vaut mieux ad lḥuɣ. Bac ad lḥuɣ, ilaq ad ṣubbeɣ tayna sakkin, ṣubbeɣ la caméra, ddut diri. Ad nruḥ s leɛqel u xlaṣ. Ddut diri. C'est le noir, hein ? Obligé. C'est une zone sensible, voilà, ttṣawar. Donc, qqimet kan yid-neɣ, ad nɛeddi tamayin. Ad nkemmel deg direct. Qqimet-d yid-neɣ. Ilaq ad nɛeddi akka waḥed 3 minutes dans le noir. Iẓur belli le son, l'image truḥ, ṣafi, ciṭuḥ ad d-tuɣal. Daki bɣiɣ ad filmiɣ daki les environs. Donc, ad nɛeddi d asawen. Ad nɛeddi d asawen. On peut reprendre la caméra. Donc, vous êtes dans le noir. Eh oui. Obligé. Obligé, obligé. Xlaṣ. Ad nali d asawen. D asawen. Voilà. Tanemmirt-nwen mi teqqimem. Tanemmirt-nwen. Nɛedda-d une zone sombre akkenni. Surfut-aɣ. Tura nkemmel. Ad nessen boulevard Krim Belqasem. L'entrée est. Voilà. Qqimet kan tura, nali ar d asawen-ina, ad qeɛdeɣ la caméra. Sayb Saḥeb, tenniḍ-d ɣef Budebbuz, wwiɣ-d awal, imir balak ur d-tekcimeḍ ara. Budebbuz mazal ur d-yewwiḍ ara. Mazal ur d-yewwiḍ ara. Ur ẓriɣ ara ma d-yaweḍ neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara. Pour le moment, il n'y a rien. Mazal-it di Fransa. Uf. Ɛyiɣ. Tasawent-agi tesseɛya-yi. Ay, ay. Uf. Ara tura. Tura nebda nekcem i boulevard Krim Belqasem. Voilà. Nesteɛfu ciṭuḥ dagini. Je vais arrêter. Voilà. Nesteɛfu kra. Mbeɛd ad nkemmel ar zdat-ina. Boulevard Krim Belqasem. Je suis essoufflé. Un peu fatigué. Essoufflé. Mbeɛd ad neḥbes akk le direct. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tazanet. Voilà. Xedmeɣ akkagi. Acu ma tebɣam? Tazanet, testeɛfuɣ ciṭuḥ. Voilà, tkemmel. Hedreɣ-awen-d la dernière fois ɣef tliwa, tiliwa, neɣ les fontaines, i xedmen certains particuliers. Ula d dagi i tella yiwet, ad wen-tt-id-ssekneɣ. Ha-tt-a dagi. Ha-tt-a. Ha-tt. Ɛla waman. Tiliwa, win d-iɛeddan yezmer ad yessired, yezmer ad yewqem. Voilà. D lɛali-t. Lɛali n lxedma-yakini. Mačči ḥaca dagi, aṭas imekwan anda i xedmen akka tiliwa. Voilà. Nettkemmil. On va profiter l'occasion. Tella une dame niqal deffir-neɣ. Ǧǧa-yas abrid tɛedda. Bla ma tedda-d i le champ. C'est vrai. Temsex ddunit. Eh oui, wi tt-imesxen d imezdaɣ. D imezdaɣ, c'est pas quelqu'un d'autre. Yella wi d-iruḥen nniḍen imsex akka ddeɛwa-yakini. Aɣ-ḍeggar les sachets noirs, les sachets roses, les sachets de toute nature. Eh, wi ten-ixedmen akka? Ha? Mačči d nekkini. Temsex ddeɛwa. Ha, axza waki, waki normalement ad t-kksen. Ad t-kksen, ad t-sserɣen, ils vont trouver un endroit anda ara t-sserɣen, xlaṣ. Au lieu ad yeṭṭef akka l'espace deg ubrid. C'est malheureux. Mazal on est loin. On est loin bac ad nesɛu timdinin zeddigen complètement. Centre-ville, globalement, le centre-ville, globalement, zeddig. Et encore, les rues centrales, la même chose dans la nouvelle ville. Mais en dehors de ça, ulac tezdeg. Ulac tezdeg. Anda nniḍen, ḍeggar, ad tafeḍ, même à l'intérieur de la ville, ad tafeḍ, enfin, dans la ville en général, ad tafeḍ même des dépôts d'ordures sauvages. Ḍeggren-ten wi ten-iḍeggren. Ay, ay, ay. Yiwen ad yexdem les travaux deg uxxam-is. Les détritus-nni ara d-ikkes akk, arṣaḍ-nni ara d-ikkes akkenni. Ur yettxemmim ara ad ixẓer amek ara t-yawi ɣer la décharge neɣ anda ara t-yuqem. Non. Amek i s-qqaren, ad t-iḍegger deg umkan anda ur t-id-ttwalin ara u xlaṣ. Ur s-id-tuqiɛ ara umbeɛd. C'est malheureux. Donc akka. Tura ḥebseɣ la caméra dakini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, lḥiɣ-d une bonne trotte yid-wen ṣṣbeḥ-akini. Twalam, nruḥ-d di centre-ville, armi d dakini ar Krim Belqasem, nɛedda-d ɣef Les Caɛban akked l'Habitat. Nelḥa-d une bonne trotte d lɛali, c'est bien pour la marche n bnadem. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ akka parce que ur ttafeɣ ara lɣaci, ur ttafeɣ ara lɣaci ṣṣbeḥ. C'est d ayen i xeddmeɣ akkagi, la marche akini, umbeɛd ad nruḥ ad nnejmaɛ, nekkni d imɣaren, ad nruḥ ad nreyyeḥ. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n Krim Belqasem. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.